Meic guayna ta thuanc riu e. John 21 tuang 22 khou kumna hy e: Ai guang mak san, kamei ring bam khang ai ningmei thei, hei tei rui nang khang tabui sw buna cho? Nang athei lay o. John 21 khou Peter rui Jisu ta nuh mak liang kathumh kanmei khou kuaklou kanmei aniw how e. Khoutei Jisu rui athei lay o twna sa the. Jisu theilaymei zaeng rui Peter theimuai punimei lam tei sa tuang e. Mi lam khou Peter rui kalungloumei phaan ziapbaihmei lam khou thanna, mipu ti hei thu tabui sw puni twna sa the. Khoutei Jisu rui daw the, hei tei rui nang khang tabui sw buna cho? Nang athei lay o. Adih aniw ni Peter ta lui bam tu cho? Ravguangc rui aniw khou taanloumei lam khou lunghlou mak lana, meic baihmei nunc tuang lwmmei saengkam lam khou na kakhan khang sw e. Nkhamh khou Peter rui kumna sa dat re: Nangniw latpiumei nac nunc sw o. Ramh thay makna bammei dau tei kumna, meicpumc rui kahawmei rui nangniw kheiliak kasiamh dat ri tho. Nangniw taanvmei guay khou nthan nina e. Mi hei rui aniw daeng khou bammei baihmei nunc ta zauc ndun mak lana, Jisu khou na aniw miktunlou ngam puni e. Thuanc ku the.